Thomas rwan. Thomas yn ergydio! Ar ail gyfle! Ac arbediad dwbl gwych gan Dave Jones. Fe'r lamodd yr ergydreiddiol yn anodd iddo fo. A Dave Jones yn ymatab yn sydyn I wneud yr ail arbediad. Ceir Owen, cyffwr cicornel I fewn. Henry Jones sy'n aros. Nôl fewn at Mark Little am arbediad gan Webb. Mark Little eto. Ar ail waith, a'r peniad yn mynd dros y trawst. Webb yr arbediad campus I wadu fe'r tro cynta. Big service, mae'n gyfle fan hyn I groesi. Mae'n gyfle fan hyn I helbert os bosib i'r bari na. Mae wedi cael ei glirio oddi ar y linell. Cyfle fan hyn, fil. Ac arbediad rhagorol gan Absalom fyna yn y gol. Fe fyddai wedi bod yn gol dramatig acrobataidd I ddim y clagen. Na mi oedd e'n mynd yn syth i'r gornel isa. Cofles, cyfle I yrru mlaen. Cedi'r bel ar Matty Jones. Ishmael Oswell yn aros yn y canol. Mae Oswell yna! A taro trawst! Am gyfle i'r genewydd. Agor y sgorio. A'r trawst yn achub Pontypridd.